Aya, mariburo batero kuwacha kimatara mambia mbuke buya cintakana bali muri cintakana mambia mbuke buya mu basago ko moyo omoyo eremye kabisa eremye umanye nka mambia mbuke buke buya to basako bwo enderera gusaba enderera gukora ikyo gukora enderera kwe umoyo rero ndete gukwanira igoro yo go blame abantu kesongo ukora umwe abantu guseke gusi kose kubekera abantu amagoso wono nabatebeti muisonde igoro tinchitige because narenge bisi nabwate binte binge byagerete nacha nabate muisonde nga abantu turi so busy konye kubwati amangana y'abantu twatiga amangana itu naragerire turi abantu abataka okonyoro kunye kubwati peni na iska kwabwati mora kwabwati chemima kwabwati okemwa kwabwati onduso ayebono konyore ngekerubo gete kurumwa okurumambi usakurigide chinse cyao kurusa 11 use kwabo gete gosensa 12 gose ndi go chawata bubuka
kwanyoranga namangana abantu utebererete ngakibona umusibati uri akonya gukwana Facebook yare nga yako rusichinsa umusibati uri bana nabwatu musacha umusibati uri bana ngakiya abana baye bale nyareba ngakibonera ayibona konyora eboli naba challenge it Monday eboli ngakichiza chia uko bwate chinsa 8 kwabokire kurumami mpaka marogoba uroje chaki matarero gotero kukuyango tenga ande na igule biyoro chingo tenga ande buya na inche na achire nimbate Facebook page iga na achire ngo kwana ande iga inki ayo kolengere likurumambi mpaka marogobe utara abantu chinsa chia uko gamba abantu abantu tutigete mirimo yito mono tokogamba abantu bono rero tusete tukwanire igoro kora umwe abantu inchako chakira se family kare kere twakinete nonye nincheke golikiane abantu toiboire in the 70s otwali gotebunga umuntu mino ngobwato mwabo ubwato kuboko chaka otabwati umwabo bwato muramumu tima yite family okurwete tima yetinga yogotoka tima yetinga ngusi yole Nairobi yole na America yole squeeze family nabwo abantu ababe kabisa ko bonde bwensi abantu bakuru kwe family basibati bamino bamura bamino chikazi nchiyawo abantu bali first cousins mwakinete na barabuga ligesima togachali nyando chebiri togachali bosongo abantu bakuru kwa abantu bamino nabo babera ababe kabisa abantu abamino kero babira ababe kabisa kwiboli umenye kwibwali liswali ngaki ekero mbwate michando ngogocho mberoro twamenye kuro twateba mna ekero tata kwete nyarebe tachiti ekero mama kwete nyarebe tachiti ekero nabwate michando nyarebe tachiti bono mutinyo yo chimitinyi yari reberegesa abantu bangura Facebook yane bakuru ku hackers they hacked my page 2 months ago a page yene yebyasara byane biringo kora bya Westbit they hacked the page bakanduserie umoroso nga pyunganyora tibwati page gachikota boboka hobe kunya gukwana nde naba ani hackers bakangure page it's been 2 months of grief ndari go chaga ga Facebook unkirete abantu bali bandoche Facebook baroche ngankeroche lakini 2 months of loss and I'm still crying nganyete Facebook engira ndire page iwanganyete bati na sibu na berange page yego stenge page because you understand nonye no muntu ngo kwale mamu minoko ngaka tato minoko mnaka emeremo kwabwate kwabuto ebyasara kwabwate ko muntu cyo ko ngaine nganga siringi 200 ngo cyakere ebyasara okoli chonspi kwarusi umukungu Kenya kwa ikiga America umukungu yo chaliria akorire nursing nero bagukora litangani ne banyorire license umukungu mukibintu byayo otama umukungu kwa beire ko gokorere mirime 3 gusomo sacha kwa beire ko gokorere mirime 3 kwa muretire kwa mwikirima omanya kuimuka ibintu otabanga sharp ko chikomoli ko boli nkyo kondigeri chibese cyaho nabongo gwakana I felt cheated by these scammers and for the first time in fact I experienced scam abande mbara muswati nara okunya kondikira muswati gete omukabese tibintu in fact I need to follow up on that case omuswati olega iga America akaenda akakabese umuntu gete bintu Kenya ngabakinye bintu ngera abayibuli bane bintu ngera abana baminte bintu ncengwa akane akaire bintu bya 200,000 shillings $2,000 omuswati uri manyine byasara oganyire imagine it's been going to a year nkonyoro muswati yoga iga America amanya konte inga ya akitimbwa atibese gondo disability gondo walete nini but imagine kero wachite byasara by'umuntu okakabese ibintu bya 200,000 ngikwalengererete a point ndete goteba nangaki ekero gocho tebe na penny was not there for me my sister telling there for me my brother telling there for me we are always saying who was not there for you kwanye kwebuli umuntu yo tell there for you era nabwate crisis kiaye ngakyo kwa assume na nchepeni mbiyande elinde mbe there for you ingiko gara abantu to assume nga nyalebere mbiyale nyalebere mbiyale yani umanyete nga bosubuli minto mbiyale peni no minto mbiyale nyalebe minto mbiyale yani ayo umanyete nga nyalebe mbiyale lakini nkwanye komenya nga peni ga uri tu page na uri tu page eri nero nkoragerera nkauruki inge bino muntu bono butiro emeremo enemereme menyina achakire ga 2 months bakangure page nga kwa oneta yondangeiri elosi ane tari losi ya oneta yokondangeri nangaki peni ngaki bono tutarakorera Facebook iga aya abandi baganete konsa bachibese kare nariko bateyina ngaki page yane elingo ngokora nkonyora andi chibese nkonyora chibese nabagurire credit bande mbali kuboli abandi bande tatenga gaki nkutomere credit nande namutomere last month tari kuboli nangaki ngaki bono ntarakorera ngochorega iga daily arago konya kolera we blame others kera tu blame others
tuataka go harvest as tutasimegeti aya young people onye gotage to chake goteba mna gakinya lebe nga yalinge gakinya lebe na nga yalinge obosani osobwa amate negento gosimeka kwa simeka kwa burugera wakora kere gento kwamanya gukora wacha ku harvest. Number 1 onye gotage to umuntu abe there for you karali y'umugondo liyeke yinga otebe nga ki moving forward Debra no musanione. That is what you're going to say. Onye Debra karo musanione ekeneke yinga ntaite go komba Debra ni investment yani ikere kwa chire kwa kombo iro mugonda asegete okoleki ogenda oligie fence obeke fence omanye ko koreki oligie obokombo chake kolema kwa kombo iro mugondo ndigi Debra ngende inbox mugoli Debra nga yole ante binda asegete nchengene ngumere Debra to ikaransi turagire Debra nga kyogenderete mbiyande onye mpeni undangiri nga peni nitagete ko bobo sanaye osolie nchero bo musana inche umenye kuroro cyo ndangiri nga kipeni New Jersey yore tigatomera nengo to ikaransi lunch igo kwaliri yo mugondo kwaroro musani otete ko koro busani nere onge muno mugondo go kombwa ekere gwa kombo iro mugondo yo inche bono kwanyorire inche musani yo chaka ko hitero mugondo elindo make sure nga ki mugondo no reference to tarachaka kolema ochigosimeka ebinyamunyonge mbincha kuli omugondo hitero musani olyo kwa murangerie simi kwa muboli nga kinya lebo genderete mbuyora abana mbiye bali munanje bano mbwata abana babiri college nimbwate mechande imenge igore yabana kero kondangiri nabo komboli na hakipeni ngaki abana bagendete ngotenga lero muisi akalega lero musa bakarikora nk'umuisi gesaga nekindi chirango chichaba gusintanchi tugotumia ngotenga mu murone galega muise ko gana galiga umwana ne bimyaka 10 galega nye no mugaka ngaki umugaka openi agendete ngotenga yayo mugaka no ara akonyago etana na gaiga nenda ya nkonyago korali gesize ngo update igo bano kwakorereki kwa manyire nko ngita ororo mugondo uri gwakomboete nkikegendererete kero kwangita iro chake gusimeka oikosimeke kwalemire mburabone season ya New Jersey na wono nkole matole omanye guchaka gusimeka osimeke ogosimeka ninki no kondikere text ngaki FPG yabo nonye irana enga kipeni gaki edukeli yayo ya yang kwacho ukagacha na lose chibe chinyinge Facebook chibe chinyinge ntabatebe chinyinge induze chibe se one day nkoboka iga one day iga chibe chiachire page eri was my place of work na ndike konye na abatebe ngabono ndete go focus on that page onche kinanga ki asina asimigete bande yamire yamire nkonye burugande onye burugere oko burugere noko cheki abantu ayembi yole embi yande ayenga kyogenderete ya ntoliga na iga haya ogo chakokonyora nimbwate kenyambi kimechando nye nabana banchandite ngotenga gaki kenyambi nkera akiambwatire inchungo nkonye nonye no kwaga orwasi kwari kurwa oche Victor chonte inga kipeni ntutigango konye kwage kigingeke onkonye kwage kiginga onkonye ko weed onkonye ko rusie binte bibe onchere buya aya bono lina chakiri kwama buya umaito ko chera nkoro ocho onkonye nkoleki onchere onte inga ga kipeni ya bana nabo bale unyakondemi nonye ko bwate imwane bisiri nyonya konga encouragement onye tubwati musacha nyakoli singo nabo konga encouraging aga kimusacho inache kumusabera tole nabatoko musabera onyemba sibati baminto bangetenga igo seba mura baminto dabogo nkwanira wono yongo nyakoncheck yoro make sure nga kimbi yande kwarari nyine chi longo tenga ya na inche bone mbukulete bone gere okubona nakoko koraki okonya go prune na ko weed ko check umuntu nga kiagendererete wono kaekere ucha konyoro michando umenye kuroronda ngiri yiri raisi sana nja ko gokonya to ko banyaliri kwanyorire michando umenye kuroronda ngiri haya abantu bali twali gotebwa abana baminto mbalinga tuliga iga America twakole tumukyo kugasa no gasa ine gotenga gaki abana baminto tigabache gaki nyarebo minto tigarukache tumenyega iga America komo twara sambe nyama komo gaki nyarebo minto tigamurusi ge chauri molete iga Nairobi gaki nyarebo minto tigamurusi ge gamolete Mombasa okawwanirira abana bamino because nababo bali baito batotebetinga tubasa gotiga abana bamino abana bamino kwa barwanirire bayikirega iga America bono bakubwatiranire n'ababise bawo nabo bago kugamba abana bamino nanda abandi naye kwa baletete no ine kitigiti kiri kwa baleterete mbanya gwakana bono bakwenda barosi ibyombi banya kugamba nabo bono bago kubekere nabo bago osialire eliyogo lye
lia weeds ikinyambi na bubone ba ukubikirira ibigocha isika ukwenda ndonse kwate bunga guliga umwana umino uri umanyete mukinete komo umanyete mechando mwakinirete komo umwana umino uri mwachandegete komo mwali gotore cyaye mwali kuburugera mwali ko ndetinga komo abantu bamino bali wente gwancha na mono na bubago cyaga iga America bakoleki bakoyemeri egetabu kilinari ko bateminga gikurukunga necessary endings. Let me tell you to ikirase okuna check no cut off your siblings because siblings imbaroro bare wise na baba bana bamino muyiboire na mama mino byali bimbya nyakoro ngana siblings obuguma bwa siblings ibonge byali abana abana b'umuntu oyo mumukungo yo manyore tabana batano n'umusacho yo bana abanokora kiarankiri kerenga ine kende say kirogote babuna bono abantu aba siblings bakuru ku my sisters bali bare foolish overuse in your life bali bare evil abana bamino balega America gose Kenya ali umwana umina awokorire bibago bice go guhita abuna abantu bakuru ku evil abana bamino baro bare foolish bakorangiri abantu bakogamba n'abantu bayiswa abana bamino mwanyugoge ntoro beroro mu mukarari ndeye mona mamumino lakini no bali bago tora toriska bago kogamba batete ko yemeli egento ge okobera nandi bacha no balega ali bono bekora gose egento ge kobabera naye bategete ko koreki kurangiri batagete ko have CS batasimegeti ekero barocho ko kolege into ko chikobatenga yaya na inchi am struggling timbwa atibesa igango korandi gabamunya tenga kana ino takae kana yenu ire negwa kagitenga naye biye ko gocha kobeta chiri abandu ko baleta ga igangumbu bamenye gocha wacha ko tenga gwa kagitenga ngato gocha ko banda yo masi bachaka gukorama ayenkwa arengerere tinga ukwali ko konya abantu bakuruse ino bachega igabacha gukorama America na noroche unokolengelinga gakinde ale to mumro bunyarebe ko rumumbwali nera ari ubotakaimi talinga ga America okeroche iga ni chi opportunity chiroro gotenga kitigambu ate mwana unyarebe okoboko usitigambu ate muswatu mintoko boko mumro minto chi opportunity nchira abantu abawe ikaga igabono bamenye gukubambukere bono na ubatete gukoyemeri ekero bwate crisis nali bagwaka chinkobi ekero musinye ine numuga ko moko agi akego nali bako celebrate kabisa bayinga peni number 1 tino muga ko batanga tiga mutige eri oli no musubati umusense sana umwana mino nero wikaransa no musacho otebyo musacho nga peni korukale gato sinyete umwana mino musubati mino mumro mino nero otebyo musache stranger kwa nyomete mno yo no kalebo kamba ngo musubati oli gato sinyete korukale gaki kwa nyomete musubati omobe onyo nyoma nyalebe angali olimbu yole peni nere gato sinyete kale umusacho obono uchikuyu onye no mubusyo menyatenga kwa na chitenka nyome ubi umusibati olibono gokwana na musacho ogwe korangera no muya ngonyo munyoma ngangango wa appreciate ariko bwabuna peni yago wa appreciate no bita wo sensible maga njetima itikenge gusaba abantu no bakamenyete iga abantu baliga iga America abantu abamo mbali kuciamo mbali kororana no kororana kera matanga akiri oli bacamo erinde kibese kigo sango erinde batagete babageru kibese kera matanga abeire nande kero batagete babageru kibese eki bande mbali gukimatanga bande mbali koruke gesange kera abantu bande bakwereire barabumba mbali koruge sange okonyora no mura bana bamino biga batano 6 7 na ebye ko singirite kwa ende mechango kero muchanga enore kero muchanga no musubati mino muchango tanya gutacha mumro mino muchango tanya gutacha mamu mino gago kwa tatu mino gago kwa mumro mino gago ku musubati mino gago kwa abantu balende bali squeeze umeta abantu mbiye bagole basoye chango banyore kibese cyamatanga kubwa kugora life insurance inere byasara birega iga America obojo inyumuntu okonyora ali chigroup cyamatanga isano 10 okonyora inu ba Kenya mutamanyito nyemumanyito timitese Kenya mukabwate ibintu bibigono iga okonyora umuntu ali ebyombe bitano abekereta abantu bamwe abo bonse insurance umuntu bono gakule gwakuro yo mukenya umuntu akonyora ngeri busarasini yo ndonyo werwarwa ini asoete mna bono musyo merry go round gesa matanga merry go round kwamenye konyora ngo musubati uminero utanye go so matanga ero utanye kubeka bese ase kiombe kende yose mu muromino no ara goteba ngabono mama okule kibese echo ikatobaga nanga kibese kya matanga nchiri kolyewa ekero nchingo nyakuru kibese kya matanga etoli koru ekero nchingo enda matanga etoli koenda inkiko gero yika kero tata asirire kero mama asirire kero musubati ominta asirire no oliga iga America kibese kyao
abandi n'abakungu mukonya koliga isiko nabarabu abandi n'ekiyanga mukogora abandi muguri tikinyomba kinene omenya go cyaseme amatanga nkaki nkakibese cy'amatanga nkabese cy'amatanga nkiri kolyewa ekiyikubaganwa omusubatu yo minero kurukibese every week mumuro yo minero kurukibese every week ngayera kurukibese akonya kurwera kibese ebyombe lakini yenga kiyamatanga geweka kibese kigusangire ngatoliga yiga batano bagana kibese cy'abantu batano nandi naroyo mero tanya kwenda matanga amanga nali ngobwato mwabo bwato koboko chaka otabwati mwabo bwata muramumo ese yinye yakule omwana minonero ko make sure ngagwachirense omwana minonero ko make sure ngokugambira nababisa bawo omwana minonero ko make sure muna gwatakaire ngogwakaite ngana intunto twara bese abandi baleta bono lirimwele ngabake ko kimwale ko rwana mwa makeup abana baminekero banyomire abana baminekero banyorera abana aba no musacho ena mukaya abande konyora mukamumura murominto nabana bae sibling yawe yira sibling rivalry erimu abwate ririmu alinga abana yabekerera sabana bae no taliya rebwiko taliyo sister bwiko gokorwani umusacho yo korwani abana bae bakorwani mumuromino korwani mukamumuru korwani abana bamumuromino bakorwani yani bono konyora adults abanta bamo bawenete kwanchena bawenete koragira hamo Jisegi batebererete oneta yonya kubwata simya ndangeli nga peni unabona nluze te page yane moyibi onde no yo motara ndangeli amboli ngaki page ya kwa uretu omete page eri na uretu byasara byane byonse bibona I'm waiting Facebook enkonye because no nali kokole byasara oneta yo kumetinga ningurire page ninteba gayiga ningurire page bali bakusaba kibese baende tukusaba kibese my Facebook page go see Facebook page yane is a loss, the biggest loss na experienced since I started my business in 2012. Inyuwete bororo nyuwete bobepi, and I'm waiting for a solution. Lakini naligirie a page dengo kwane na like that page. And I try so much to mind my business. Why do I try so hard to mind my business? Because ninde 100% sure nobody has my back. Ninde 100% sure ngabantu bako yingintu yakoberere ba celebrate bali bara abana ba mino bali abantu bali barange abamate bawo yani umuntu okomanya umanyete ngabantu abaho osabere nk'ibintu bikobere bibepi. Gladys, how are you? Umuntu atenga tiga bimosambe tige page yerusu gukonyotorosiri ebintu ebyo gukwana kuri umuntu wo mintorero naba challenging aki. Don't expect for people to be there for you when you are never there for those people. You've never been there for these people. Inche nanya konyora montondo komborero nanga kipeni ngakiobogete. Peni abana mbiyabale. Peni ngakiomongi agenderete. Yani ngokwanole lakini noma yete goche inbox once abagokonya. But when it's me who's in crisis, mamu no kule now you expect me drop kirege ntoncha gokoleres. Tato mi Ote drop kirege ntoncha kolera. Ote drop kirege ntoncha go ikaransa naye nkorugere. Ote drop kirege ntonko echibes. Maokoro, how are you baba? Yani na experience inche, I'm always a hustler. Kairo ninche I'm always a hustler. Lakini na onye ninche chi hustler nchitageti abantu na baba check. Mnabone hustle ya nechi ete nga kinta igubobo nyanko lose thousands. Ngo lose thousands of dollars. Nga kinta igubobe. Oneta yogongita nga ki mwanu minte page eri wasire tinga kiere. Yani no yena no obo mosacha no obo mokungu. Ayetota itigo itaonde bwensi. I want to go selfish. You go take a penny nero over there for you, but you don't want anybody to take it calling your conyon anything. Minto, let me challenge you. They will blame abantu not being there for you, because you are never there for people. Now, sometimes you don't know what's happening in my life. Na bora nyo nimbwate michano no musachone. Na bora nyo nimbwate michano no bana bane. Nimbwate michano ne uburwaire bwane. Don't expect people to be there for you if you are never there for them. Nande kero konyora abayiri bawo abayiri abakwanza munenchekero na cyagete page ye abayiri bane na balingi number 1 gontebi ngobu no sense ngokora Facebook. And guess what, ekero bagontenga no sense. This is where I'm earning. This is where I was selling my stuff. Abantu pacha bamaye go trash page bate ngobu no sense.
I had to block a lot of them. I had to block my relatives because they were in my inbox every day. Who told you to watch me? Onye kore doctor, onye kore engineer, onye kore whatever you are. Not everybody in my family can come and talk on Facebook the way I'm talking like this. No, I see an opportunity on Facebook. I'm taking advantage of it. So don't think that you singing chore doctor, singing chore nurse, singing chore ebundi wechianga. Nga, I go different kubomo to Facebook. Facebook is a place of work. Also boli abantu bandi binanga kibagenderete mambya to komanya buna bogoki nyasawo yo mambya to komanya buna bogoki mambya to komanya buna bogoki nandi ninyege nitenga nyasaye na changi wolerense egena ngamu murumino na atabanaye muswati mino na atabanaye mamu mino tato mino family yao nego onchokera manyanga mambia is a better tomorrow nyasaye na acha kuyigolerenje mambia is a better day. Be there for people will be there for you. Don't expect people to be there and you are not there for them. Enda mwamulibero obo chai otaite ko make sure umwana mino sirire mama ke ku Beirut Lebanon ni chenche gabu enda mwamu ego go chanda totageti bantu bandi ba succeed otaite umwana mina atakaye otaite umwana mina atigane no musacho otaite umwana mina atigane no mukaye otaite ganera so botaka nera cha kubasaba otageto umontaira no botakaini acha kugosaba acha kukweberezya acha gesiri yao peni na minto nere kana atakaye onchongo minto kanere na atakaye peni na kae chwese chiabwa tenchiere ka umwana yomo oye na tinde ange school ka peni no minto na nyora achali abune kamagoro kapeni no minto ka kinarwa lo boroire bo moita kwarwa My two brothers hate me for no reason. Venyalisikia niko Lebanon sahi anaongea ati ashinde mimi nilisema sina wetu na ngangana sahi maisha yangu. Mamake ngangana. Incha I am a very perfect example. My family wants me to perish because I'm speaking on Facebook. I'm not minding their business. Why I'm not minding their business? They want to make sure I go call the P. But I don't make sure I go attack Kaira over Siri. Abana take a quality be a quality of a coin one of quire, which got if you are selling our tabias, they want you to perish. What you do, mind your business. Beko goteroko, Mambia. Otenya saying ngolerenchele nyasaye tata musiri bigo chamone none barusia babisabane batene nare abana bamino bakwenda bachigotenga nakana takaenere nakunya kugaga Facebook kana takae akunya kolina chindege iskaka chindege chinchiere umwana mino muiboire nere ocha eto monto mino mwana mino mwa gonke toro beroro mo mwara litende yemo mpyo ocha ero mwana mino why o hatred ne yaki kiro monto is minding their business ntara achaga iganchi ko mind their business. I'm minding my business na ubachi ete bakabeka barogi bagatuma barogi bagacha kondusie page yani amachibu bona tana gocha amabori amange kire wakura moyo toku moyo babisabao naye bakogamba mambia konyole olikonyora ono wakumire
Nyasaye nacho igore ensende. Ya. Konyore. Tuli konyora. Mambia Mind your business. Mind your business. Abana ba mino bakogosa. Abana ba mino bayibayire Saitani. Abasani bali mwalingi gutara na barubaro riri wachakire gutanenka babire Saitani. Abantu batayiti ubabuye, abantu batayiti korra gukora bintu bikunya ekoro beline yango. Ekoro beli ngobeka. Ngokorere ntokeli. Yani epeji yani gekweta abantu banatenga tigekwe. Muntu mina tenga tigekwe ar Facebook otonyali tigekwe. Hey that. Hey? Mind your business. Yes, Duke. Amonta umwana mina tenga tige page yeru su Facebook. Aru Facebook pi. Na igo ire yende my friend wana na link mind my business kabisa. Mind your business. Don't wish your family members to perish. Facebook ya igo ire ebyasara bigo tenga no echibese chiri no chiriga ga Facebook. Umwana mina me yokoranga karu Facebook gutwogererole na nyumba tari uwakanira. Fees tari kurwera bana bawo. Ndagira tari gokwa. Ogotero oko Jack Mataro oterete mambia okoro kumambia nga chumonta ote nga koreka ba mind it your business nande mbali ukorageli ingiye kora batete ku mind your business wako ku mind your business utari ukorageli iko batete operish kabisa obo Saitani obuna ubwatire mpaka chi haka chi atire ko haka inkaba block bonspi Ngweneta siye ku Facebook eyo torosiri keitata ogenda umuntu okombo iro mugondoye offensiri ochakire gosimeka ochakire kuwaga ochakire konyagochera ono nkolinda matoke ane nkolinda ibigeli ane umuntu amenya ko cyatebe nka karumugondo Facebook bono ne plantation tore mugondo igo umuntu amenya tenga karumugondo karwabwo abo musubati uri bongwenyi karuga mugondo Libwageli chibese chichi atokire Facebook nkominyo kandi ngagakitigambo ati chibese chinsomeri abana tigambo ati chibese chigakino enche ngagache Facebook ngo toere chibese abantu bamenye gukobwati ngaho ngotengire Facebook ngakingiyo kubundisa abana bona nkikiriyo gukora my friend, let me tell you, mind your business. Minto mind your business. Genderera gusaba baganyota kae baganyole mare baganyokwe baganye ibintu byose bago gusabira nayo manyite cyo gusabira abana ba mino nayo manyite cyo gusabira umusani bawo nayo manyite cyo korengereri omoyo igoro y'abantu bande nayo bwe komanyete ngakyutegete peni na bongwe nyabe nayo bwe komanyete saba mambi to komanya muna litko ligo cyakubanya sawo